Welcome dear students. So last class we learnt about SGP 1 and SGP 2. In last videos we learned that about Birsa's childhood and how Birsa fought against the British governments, the landlords, were moneylenders. So in this paragraph or in SGP 3 we will learn about the how Birsa arrested and surrendered to the British government, and how the British government was so cruel about the Indians. Okay, so let's read SGP 3. Birsa's movement became a movement against the British government. In one of the battles at Dumari Hill near Ranchi, hundreds of innocent tribals, including women and children, were killed. But the police failed to arrest Birsa. For about 4 years, Birsa continued his fight against the government without getting arrested. So the government declared rewards to capture Birsa. Learn about the rewards. 9 persons of Jarkil village searched for Birsa. One day, deep at night, they captured Birsa while he was sleeping inside a small hut in a forest. By that time, Birsa was tired of running from place to place and was not in good health. He was handed over to the police at Ranchi, where hundreds of his followers gathered. While he was taken to the prison, he told to his followers, he said, "Do not feel disappointed. Do not think I am running away leaving you behind. Do not think our fight has come to an end. We will continue our fight till we die." So when the British government fought against the Birsa's followers, there were a great battle occurred between the Birsa's followers and the British government. In that battle, British government were killed a lot of children and a very poor tribals and women also. Okay. For 4 years, Birsa did not arrested and he did not surrender himself to the British government. Then British government rewarded, and then British government declared reward to capture Birsa. So our Indian people and the peoples of Jarkil village know about Birsa. They knew about Birsa's place and where Birsa were lived, and they informed to the police. Okay, so Birsa's movement became a movement against the British government. A small boy, Birsa, started a small fighting or a small fighting about superstitions. But now, when he was young and when he was become a young boy, his fight become a movement. Okay, the movement become a movement against British गवर्नमेंट माने कौन ब्रिटिश गवर्नमेंट माने से जो मनी लेंडर तापरे जो लैंडलॉर्ड एमानक सहित जो पुलिसमैन मानक सहित जेमिति से लड़ुतिला धीरे धीरे सेटा से जो आंदोलनटा सेटा कोन हला ना ब्रिटिश गवर्नमेंट सहित भी से लड़िबारे आरंभ कर सरथिला. In one of the battle at Dumari Hill near Ranchi, hundreds of innocent tribals, including women
नामक गोटे जगार जोटि दुमारी हिल कोठ अच्छे रांची पाखरे दुमारी हिल नामक गोटे जगार बिरसार फॉलोअर्स आउ कौन है ब्रिटिश गवर्नमेंट मानक मध्य युद्ध है सेठी इंग्रेज माने कौन करथिले ना छोट छोट पिला मानकू आ कौन दिस इनोसेंट ट्राइबल्स इनोसेंट माने जेकी माने से निर्विकार से किसी जानते नहीं जो माने से माने किछि भी जानते इनोसेंट मतलब ना इनोसेंट ट्राइबल आदिवासी आउ निरीह छुआ मानको आउ लेडीज मानक बा महिला मानक मध्य सेठी से इंग्रेज माने मारि देथिले बट द पुलिस फेल टू अरेस्ट बिरसा समस्त को मार देले किंतु बिरसा को से धरि पारले नाही बिरसा को से अरेस्ट करि पारले नाही For about 4 years, Birsa continued his fight against the government. 4 वर्ष पर्यंत बिरसा पुलिस बा ब्रिटिश गवर्नमेंट को लुचि के से कौन कले ना ब्रिटिश गवर्नमेंट हाथ रे निजको धरा देई नथिले 4 वर्ष पर्यंत से कोठी बण जंगल से जाके कोठी भी रहुथिले विदाउट गेटिंग अरेस्टेड से अरेस्ट न है कि से कौन करे 4 वर्ष पर्यंत से रहिथिले सो द गवर्नमेंट डिक्लेयर रिवॉर्ड्स टू कैप्चर बिरसा गवर्नमेंट कौन करे ना से माने इन समस्त माने कहले कि गवर्नमेंट ब्रिटिश गवर्नमेंट कहले कि जे बिरसा को आनी कि हमको दबा आमे तको पुरस्कार दबो बोले से कौन कले ना प्रचार कले अनाउंस कले तो कौन है नेक्स्ट देखिबा learn about the rewards 9 persons of Jarkil village search for बिरसा तो लोक माने केते लोभी लोक माने भी थिले से तो जार्किल नामक गोटे विलेज रो 9 लोक कोन करे ना बिरसा को खोजिबारे लागिले बिरसा को खोजिबा को बाहर पड़ले ठीक अछि one day deep at night they captured Birsa while he was sleeping inside a small hut in a forest दिने कोन है ना से जो लोक माने जे के तांको खोजुतिले पैसा लोभरे जो माने खोजुतिले से माने कोन कले ना बिरसा को पाई गले बा बिरसा कैप्चर से माने बिरसा को धरि नेले बिरसा केतबेले कोन करथिले ना while he was sleeping in a small hut ओडे छोटो कुडिया भितरे से सोइथिले कोठी in a forest गोटे जंगल रो गोटे छोटो कुडिया भितरे जेतेबेले से सोइथिले राती रे से जो 9 लोक जार्किल विलेज रो 9 लोक बिरसा को धरि देके कहा को दे देले इंग्रेज मानन को दे देले But that time Birsa was tired of running from place to place and was not in good health. सेतेबेले को जेतेबेले कि से लोक माने से जो लोभी लोक माने जेतेबेले बिरसा को धरिले सेतेबेले बिरसा माने प्लेस टू प्लेस ए जगह रो से जगह को दौड़ी दौड़ी से पूरा थक्की जाइथिले आ से तांकर देह मध्य असुस्थ हो जाइथिला He was handed over to the police at Ranchi where hundreds of his followers gathered. He was handed over से तांकर आत्मसमर्पण करथिले रांची ठारे से तांकर आत्मसमर्पण करथिले आ जोठी के तांकर बहुत गुडे फॉलोअर्स बा तांकर बहुत गुडे अनुगामी माने तांको पाखको आसीथिले सेठी बिरसा कोन कहले while he was taken to the prison माने कोन बंदी को जेतेबेले से तांको निया जाउथिला he told his followers in tearful eyes लोतकपूर्ण आखिरे तांकर लुह पूरा भर्ती हेची से कहले कोन ना do not feel disappointed केबे भी तमे मन दुख कर नाही do not think I am running away leaving you behind केबे भी भाबने जे मु तुम मानको पछरे पकाई दे के मु तुमो लुचि के पळौछि बा मु डरे के पळौछि बोली सेंती केबे भी भाब नाही do not think our fight has come to an end हमर युद्ध एबे पर्यंत भी सरी नाही we will continue our fight till we die आमे माने मरिबा पर्यंत हम देश पय लढिबा बोली कहिथिले के कहिथिले बिरसा कहिथिले तमे केबे हेले ताको फॉलोअर्स मानको कहिथिले ना बा ताको अनुगामी मानको कहिथिले तमे भाबनी जे मु तुमको पछरे छाडी के मु पळे जाउची मु डरे के पळे जाउची कि जदी मु जेल को जाउची बा मु जदी किछि भी मोर भी किछि असुविधा होचे ताहले
आमर जो युद्ध सेटा केबे भी सरीबनी आमे मरिबा पर्यंत आमर शेष निश्वास पर्यंत आमे आम माटी माँ पई लड़ुथिबा बोली कहिथिले के कहिथिले वीरसा कहिथिले। सो देयर आर सम हार्ड वर्ड्स और डिफिकल्ट वर्ड्स फॉर यू। Virsha Munda SGP 3 Comprehension Question and Answers. First question कौन दिया जाइए? What was the third para about? आमर जो SGP 3 बा थर्ड पैराग्राफ रे कौन दिया जाइए कहा विषय रे कहा जाइए तो आंसर कौन होबो? The third para is about savagery of Britishers towards the tribals, women and children, how the Britishers captured Virsha and sent to jail. तो थर्ड पैराग्राफ कौन देछि ना एठी जो इंग्रेज मानकर बर्बरता माने से जो आम उपरे जो अत्याचार करथिले से जो ट्राइबल्स माननको उपरे लेडीज माननको उपरे जो अत्याचार करथिले पिला माननको उपरे जो अत्याचार करथिले ताहा विषय रे लिखा जाइछि जो दुमारी हिल रे थिला ना ताहा विषय रे लिखा जाइछि आउ कोन आउ लिखा जाइछि केमिते से माने विरसा को अरेस्ट करके जेल को पठेइथिले। नेक्स्ट कोन देछि Why did the British government get angry with Virsha? British government Virsha उपरे कौन पाए रागी गले तो आंसर कौन हबो? The Britishers got angry with Virsha because he fought against the Britishers and the police failed to arrest him. He fought against the Britishers but the police did not arrest Virsha. So the British government got angry with Virsha. Which battle painful for Virsha? The battle at Dumari Hill. Dumari Hill रे जो झगड़ाटा हेथिला तो the battle at Dumari Hill near Ranchi was very painful for Virsha. What happened in the battle at Dumari Hill? Dumari Hill रे कौन हेथिला आंसर कौन? Hundreds of innocent tribals including women and children were killed by British police in the battle at Dumari Hill. Was Virsha arrested in the battle? What did he do? Virsha कौन अरेस्ट हेथिला कि हे नथिला ना तो no, Virsha was not arrested in this battle. He ran away and continued his fight against Britishers for 4 years. What did the government declare for Virsha's capture? गवर्नमेंट कौन कले विरसा को धरिबा पई आमे पढ़थिले ना द गवर्नमेंट डिक्लेयर्ड रिवार्ड्स टू कैप्चर विरसा. हु हेल्प्ड द ब्रिटिशर्स टू अरेस्ट विरसा? किए साहाय्य करथिले केउ लोक माने साहाय्य करथिले ब्रिटिशर्स मानको कोन पई विरसा को अरेस्ट करिया पई तो कोन हबो 9 persons of Jarkil village helped the Britishers to arrest Virsha. Where and when did the British army arrest Virsha? कोठ ताको अरेस्ट करथिले
9 persons of Jarkil village captured Virsha while he was sleeping inside a small hut in a forest. जंगल रे गोटे कुड़िया भितर जेतेबेले से सोई थिले सेतेबेले कौन करथिले दे हैंडेड हिम टू रांची पुलिस देन द ब्रिटिश आर्मी अरेस्टेड हिम. सेठी ब्रिटिश आर्मी विरसा को अरेस्ट करथिले. Who was they in the second sentence in para 4 refer to? paragraph 4 रे कौन अच्छी दे कहा को इंडिकेट करा जायछि. in the second sentence para 4 they refers to the 9 persons of Jarkil village. Where the persons of Jarkil village right to help the Britishers to arrest Virsha? ସେମାନେ କ'ଣ ଠିକ୍ ଥିଲେ କି ନାହିଁ? No, the persons of Jarkil village were not right to help the Britishers to arrest Virsha. Where was Virsha handed over to the police? से निज को कोठी आत्मसमर्पण करथिले. Virsha was handed over to the police at Ranchi. What happened when he was handed over to the police? कौन है जितेबाला से निज निज को आत्मसमर्पण करदेले तो कौन हम. when Virsha was handed over to the police at Ranchi hundreds of his followers gathered there. तांकर शह शह अनुगामी माने सेठी आसिकी रुंड होइथिले. What did Virsha tell to his followers? से तांकर लास्ट वर्ड कौन थिला से तांकर अनुगामी माननको कौन कहिथिले. Virsha in tearful eyes told his followers not to feel disappointed and not to think that he had run away leaving them behind. He told them to continue their fight till death. माने कौन कहिथिले एमिति भाबनी जे मु तुम माननको छाड़ी के पळौची आउ मु तुमको पछरे छाड़ी के पळे जाउची किंबा मु दौड़ी के लुचि की पळे जाउची आमे मरिबा पर्यंत बा तुमे माने मरिबा पर्यंत तुमर युद्ध जारी रखिबो बोली कहिथिले ना कोन. नेक्स्ट व्हिच वर्ड्स विर्शा डू यू लाइक मोस्ट. ए पैराग्राफ रो सबुठ तुमको को वर्डटा भल लागिला. मते तो भल लागिला. While Virsha was taken to the prison, he told his followers to continue the fight against Britishers till they die. से कहिथिले ना तांका अनुगामी माननकु तुमे माने मरिबा पर्यंत युद्ध करथबो बा लढुथिबो बोली कहिथिले. I like these words the most. He was going to die, yet he was not disappointed and gave courage to his followers. मते कौन पे भल लागिला ना से मरिबा को जाउथिले मध्य से तांको देश पई एते से देश को एते भल पाउथिले तांको माटी मां को से एते भल पाउथिले जे से तांकर अनुगामी माननको मध्य ठीक से ही परी उपदेश देइचंती. अच्छा एठी हमरो सरला SGP 3.